Jan hi talou kha veini, keini ka thilto hun. Ka thilto hun chomcha khat hin sei uvin, kei ka te ta kai tu ten, khat hin tin kha ka hung hun hin tin. Kei min hi Mangjalen Haokip, permanent address hi G Phalbung a ka um hin tin. Ka pa min hi, ale jang, ka pa hin ka lou, ka min tu ka um hin tin ka hi. Ka loi pa hi le, kei min hi Lalgoulen Lutpo Pangnol ho ka hi. Soinya, ka thilto hun chungchang chomcha khat ka sei ding a chu, apatna hi, jingkah mata hi, pung 7 ho a hi, winger hi ka tel jao hun lai a hi, lai na hi. Keini hi gari auto dinga ka che un hin tin. Hiche ka che un a chu thu le la imacha chu boi lou um nai kita hi, lungmong sel a ka che un hin tin. Ka hung kile un langa hi, ale, sun a hi ka lhun hun ta, amun ka lhun na hi. Thu le la, ka inkote hin ahin seipeh un. Ahile, apet pet in ban kibol tai ti. Ka langa, ima langa chu umna ding mun hung, ka kisoh soh un ta chu. Hiche chu, ban a kihung kitai, lang kihung kitai, hung kiti phat na chu. Line kan kilah to, amaho sese se hung chu kan ji kit lou va. Line kahin kilah to na, la, TMC a ko min hin, winger chu ho, ama koma chu line kahin kilah. Ama chu, chuni tah chu hung lhai lou hi. Ama chun, ka loi te ho, mi li vang hung in, amaho chu, nung kilhonpi thei uva le, thei in mai thei nante hi. Chuti chu, keini jong chun, gile le sanga, gile le, nikho suhmang le le sanga, ka ti un a. Hiche chan chu kahin vat un. Eiho lang thu boi lou na le ka ti un a chu ima lou, chuna chu ka hung un. Keinin Medzipham a kahung kipat na hi amaho chun Jukja a ka um ta. Chu kidal phat nante gari neo kihin a kata hi kinemna len tah hi kahin dal un kilhonpi dinga chu. Ilung chun ahung kihung a chu lungnom talou. Winger ho chun kilhon le lungnom jep nante ta hi kahung un hin tin. Hiche chu, Jukja ahin kal ta amaho chun, keini hin Kohima kahin kal na hi, amaho chu kahin phone kit na hin, ina ngah uvin la kithei lou, amaho chun ban a jan diu hi jeh a chu. Ina ngah uvin la kithei lou, hoilai na phone tam hi o, tabou jeh kadoh thei ji hoi. Hiche kadoh phat na, kadoh a hi, keinin Kohima traffic kan kal na hi. Amaho hin, Maram hi, Maram kapha tauve tiu. Keini hin, adoh umna mo chu kadoh un ji jin. Kahung un le hin, go nei lap pa kin hun ta. Dap kathoh jou lou phat na hi, go hi kan kilha kin un le hin, chika chu amaho chun, Khulangpe, amaho chun bandal hi jo chu. Amaho chun Khulangpe ang gei doh tau. Chuti hi keini hi, kahung un le hin, Maram kan phah na hi, Maram ho kan phah na hi, khatvei ka call kit. Hoilai na lhung tam ta hi kadoh le hin. Hengbung kalhung tauve ati, ale thu le la boi um am lampi a chu kata kadoh le hin. Amaho chun, aum vang tu keiho chia vang chu aum pon, line in kilah a nei ti. Line ding chu la la ding pe, apet pet na chu la um thei le la amaho chunga chu kinem hi a. Ale, nahon la che uva, na boi lou na leu pi le, khojin phat masang chun, Senapati chun kikhal doh phat an ta hi kahung lhai un. Kahung lhai un le hin, tua, Karong a ko he hin mat pan lou chu. Karong a lamkoi a ko, mi li hi, civil a hi uvin amaho chun mi li hin, eihin kham u lampi a chu. Karong a kihei koi na ta koi a. Chuti chu, kile hei ding la mala ta, kile hei man talou kinai val ta. Akom ka lha chu la mo lhai ding ding chu la gari neo hi ta chu, imacha ka kiso chu deh deh lou ding kati. Ka kham a hi kilep na thei chan a hi kilep mun. Lungthim a chu, lungthim chu nom pan lou e tai, cha pan a hi kham pan ma chu. Lung a chu kilep na thei chan a chu kilep mun a keini chun. Eihin kham pa chu, gari lekha ho thum u, gari ka sa bon a ka pi hun. Ale ka pi hun le hin, original mo mo ati o, original chu PDF a, WhatsApp a PDF a koi ja chu, na vetsah nge kati o, jong chu nom talou. Amaho thu ngan ngan chu, amaho, ei thu chu imacha chi talou. Icha kona chu, eihin bat kilah doh hon in ti hon, kan bat kilah doh hon le, gari ho chu, akoma Nepali hotel a ko, asot lut tho, amahon atol lut tho a. Kei jong chu hiche lai hotel mun a chu eipui lut tho. Ahile, apatna hi, driving license hon, Aadhaar card hon vetsah nge ti tho. Chulai hi kilep na thei, chulai hi kilep mun a Mao gate a chu kan kidalha hon le tai ka kilep mun. Ka kilep mun le hin, Mao police pa ka call hi, gate ka phone hun, on la ka call a, contact ho, lim ho, ipi ho, aban hun le. Kilep doh ji chom talou. Kuki nei hon ham in ti hon ta direct na hi. Kilep ji lou phat na chu, henge kati hon, kati hon in, ale, tule la boi nei hon lou ham in ti, mi noise nei hon ham ta hi in hung pan ta. Cha chu, khut jong alha pan be lou ngai u hin. Cha chu, tule la chu kan kilah to hon nai, aboi lam jong chu, keiho la kihong tai ti a kahung hui hi tai. Apatna chu kineosa thei chan kihuhdoh thei ding chu hipoi le kitao, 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 ta katao tao ding hon hin tin. Cha hi, lai hotel a kona chu sum thu a in sei pan u. Sum hi apatna hi 5000 an tiu. 5000 neipi uva le kasol le nei ve tiu. Cha hi, ka gari tol man hin chu kei jong chu 5000 mama hi cha chu. Ka gari tol man hin chu nei, kilah tauvin nei lhadoh teitei uvin tai katao kit hon. Ka gari tol man kati cha kan sei hon chu chance la na hin nei kit uva 50,000 hin ti kit hon. Hichan geiya chu ahin kalsah kit phat uva chu neilou, neilou nan thi mama ken, chaga mama ken ta kit, kahung tao kit, katao, katao kit le hin, ale 30,000 an ti kit uvin. Hicha hi 30,000 ati masang uva hi, lai hotel a kona chu eipui to uva, community hall hi cha hi pi ha ti ha khat, building khat na veranda hi eitousah hon. Veranda chu sum eithumsah ji jin, sum eithumsah sah jeng u. Sum thumna kah chu kei hin, ka inkote hi kan call, ka inkote ka call masanga hi, ka upa, ka u le ling kahin call le. Ama chun, amaho Milong lah a CSO le lamkai ho khat number, ka number apeh a. Ama chun Assam Rifle ho number khat ahei pe. Assam Rifle pa hin call a hi, call a hi ho hi, mi ijat nei hon ham ta, mi ijat nei hon ta, in doh ji. Ale donbut ding chu English a kidonbut le chang hong chun, akihet chat kit diu jeh chu. Eimi pao a hi ka pao a, ka inkote toh kihou dan a hi ka um a, message a hi ka text tho a. Mi ni ka in le, ka umna hon kan share le ka ta ka live location ka share hon hin tin. Cha chu ka live location ka share ta cha chu message chu ke, delete for me a ko keini a dinga bou mang dinga ka koi hin tin. Amaho chun mu talou chu. Chuna chu, mi li la chu upa ni, gollhang ni hin tin, upa teni chu ating thei teni chun, ama teni chun, pani an le mai ho ji han in mu doh ana cha location ka on in mu ana cha na cha in bo pan ta, in be pan han ta. In be hon a cha hi, ei kai, laiya chu Kuki ho pon sa doh uva, ijep u di di ta. Cha chu, kei jong iti hile, sum chu tu, thum thing phot phot gung e, sum chu nei that po po uva le, lungset tah in kai, nei hung thah un te le, nangho mama nei hung thah uvin le, lamkah ka boi kit lou ding ahi tai ka kisei lou. Amaho chun ei kinoppi uvin cha chun. Cha chu ka inkote koma chu, sum chu kahin thum dinga, keini hin account a hi, account a, amaho account a hi kit lou. Sum ei thotsah nau chu, amaho Munchong langa um khat koma hi athotsah kit, amaho account manga chu kapsah kit lou. Cha chu sum akikap doh jou a chu, ale, kihouna dungjui, dungjui tumang chu ni, ei hung lha tauvin ta hi lungning toh a, lung ol dom a hi ka um hon le hin. Cha chu ka phone hon, ei lahpi kit hon a, airplane mode a eikoi pi hon. Cha chu, phone hon la hon a pat a, phone ei lahpi hon a pat a chu, ilungthim thei talou. Ilungthim chu kichol thei talou. Cha chu, ei kaitou be kit lou. Sahlang a khun, sahlang a khun, eimi ho, Dada Changkhompi ho, Kuki ho, hostage a kikoi tampi um nai lai ko, ang kitha ding ahi ti ka masanga. Kei masanga hi khat, ka nunga hi khat. Ka loipa jong hiti ma chu aum khom u, mi ni a hi um khom u. Ei kaitou. Ei kaitou uva hi, ka masanga thum ho chun hitia chu hostage a kikoi hon ding ahi, um u hon hin eitiu. Ale kinopna chu iti tam tai ka kihou hou leu hin. Ka nunga pa hin, kei nunga ding pa hin. Tuni nani ko hon ahi a le, meichang ijat ni kap hon jong le, thi hon hina nate ta hi eihin hou. Hita eihin hou phat na hi, ei jong chu, kinopna jong chu la, aso ding mong talou. Kinopna jong chu, aso talou ding jeh a chu. Aso ding khat chu ahi, hitante kati a lunghan toh kijat puma hi ama chu. Ka din jang pat a ka kivat topi ta, ama hin. Ipi na dinpi ham, chilou tang ta hi in sen kit e. In sen phat na hi kei jong hin. Ijat toh lunghan a sana chu ama chu. Ka khet le hin ama hi thu pei, thu dan ta. Ta, ka nung ka ma ve talou, lampi jong ve talou. Ka hung jam tho ta, kho jing tai cha hi. Kho jing pan pan ta cha, ka hung jam a chu. Ka loipa hi iti tam kihe talou. Cha kei ka hung jam a chu, hun sung khat a ka o dan, kei ho sung lampi jong kihe talou. Hun sung khat a ka o dan phat na chu. Tol ho chu ka mai le le kit na. Hindi pao a hi na ka kihou chu. Ita, asei pao chu Hindi pao a hi asei, ama hin ahet lou. Hindi pao het lou jeh a chu. Kakihou hi eithei tapoi, ijam lou le sochat tu kai tapoi tahi. Ama chun eipa chu, isochat lou, isochat na dingin jam teitei ngai tai tahi kan sei le. Kahung kan khen a kahung jam a chu, hung sunga kajam lun lun a chu, bol ding kihe talou, lampi la kimu kahon mo ta. Cha chu tol kamai le le a kakisem a amaho chu. Thuphalou kasei hin, ipa thuphalou boi kasei a kakisem tu tia. Amaho chu kachou tho ta chu. Kachou tho le hin mi ni hin eidal. Eidal teni chun kei chu don talou a. Hotel lang chu, Nepali te hotel lang chu kadal lou. Cha chu meithal lang chu kilah got u hi ding katahsan in. Hiche adal kah uva chu kaloipa chu iti tam ken le kahe pon. Hiche kah chu kei idal na lou lou, tho lou lou, idal tho, idal lou lou tho na hile, kata hi chance kakivat kit na. Community hall anunga chu toilet na chu, toilet cement a, apot simo ko inte. Che toilet na chu toilet aku a chu aku kihong hin tin cha chu kakichop lut. Sochat na ding hi bou le kata hi la chu kakichop lut na. Ahile la chu dot lang chu kithuh jou talou. Ahivanga chu Assam Rifle ho ko. Ihung pui dia na vin te tahi, amaho chu kineppi na hi, lai chu kachu te op jing. Ka op le hin, kakoma hung lhai gin kit phat uva hi, kahai gin chu, achu val phat, kilhaina, kilalna, kihai gin chu chu val phat na chu. Jaovin te katia hi, tui la, kabun kit na, kakiti lut kit, kakisochat pou pou le hin katia kei chun. Sochat na ding teitei a, kahung kisa a na. Cha chu, inkote, in langa ho, ahin koi koi hin, taona ina manpi jal uva, cha kona chu. Kahung, kei jong taona kahin man kit na, kahung kithah phat kit, la hi kium um le kium khovah lou ding ahi, dam a kithi jo, dam jo a kithi ding ahi, tahi kahung kigel kit na. Kahung kipat tou kona hi taona kahin man kit na, kahung kit. Kahung le hin, eipui touna uva lampi a chu, langa hi kikum suh le highway hitante tahi, kahung kaldoh, kahung kum got le hin, akhosung u na hi kit, khosung veng sunga kaga valut kha. Chuche chu, amaho chu, kilungto tah chun hol u tan tin, nupi ti, nungah ti, ana kikhom uva, kei chu, in hol u ta. Kei in mu mu uva hi, direct nga chu la peng, la peng lou. In jui uvin tin abu uva hi in jui u. Chuphat na hi kei hi, khomi ho dan a chu ol tah a hi, kichat lou chan vang, kichat lou chan a chu chat lou talou a chu. Lungning thim a hi kahung kisa a, ol tah a jam lang jam lou a kahung suh. Lamlen lang highway lang hi kahung doh le. Highway lang a kahung doh le, milong ho koima hi ana um talou vang phat pen. Milong ho ana um talou, ahivanga chu alamsa a Nepali ho, hotel bol te chun eina mu kit ho, inkote, amaho achate toh ana kichen chu Nepali nu chu. Chuho chun eina mu kit uva, kei hi kagilkel, katha lhah jam phat na chu, highway a chu, eiho lang hi kijon le, iti iti jong le, kibom diu, eitin diu, eitai ti chu kakihet na. Langa jo kale jao. La, Karong Leikhal kha, power station a khu. Caring center kiti khat a khu. Hiche lai caring center khu kaga hol in, hiche building chu kaga hol le, kimu kit talou. Hila kalut chu, kolte chun eina mudoh kit u, report ana pe kit u khat ho koma chu. Hila kalut phat na chu, in khat na hi kaga lut got le, nupi khat le achanu hi um. Amani chu dalbulu a, amani chu dalbulu a tao kit le kati le. Hung peng kha kit leu, i umna chu het le, hung kibom che kit leu kati kit na. A latrine kot chu themkhat kihong in tin, latrine kot mama chu kalut kit na. Latrine sunga chu kot themkhat kakihon a. Bucket a tui um in tin, chu bucket a chu ol tah a kot chu kakitin a. Kot chu kakitoh tai tin, puma hi kalulhuh u jeng. Tin puma kalulhuh. Kamit kasin vanga chu, kalulhuh, kalulhuh e kati vanga chu, kamit kasin popo le. Hung kikhoh, ahung lhai gin u kaja ji. Amaho chun, eikham uva chu mi li bou hi vang uva chu, kajan cheh hon phat ma chu amaho chu mi jong chu hung tam cheh cheh u ta, eikikhom, hung kikhom cheh cheh u ta, ka in kom vel a chu, ka in, eiho, a in u jong chu kinai a kinai thei a, a insung cheh a chu pasal ni ni a chu kidalha to, eichan jeng u. Kalutna jong chu car a hi akham uva, car a chu eichan jeng u. Chuphat na chu, cha toilet kalut lutna chu, kakisel a chu, meithal khat vei hi ahin kap ven tin, kei chun kaloipa hi, hiti tam ta hi, Ama dinga chu taona kaman kit, kei boina, kei kisel, kei chu la kisel lou thei tan. Kaloipa dinga hi katia taona kamanpi kit kaloipa hi. Ahile, vangphat pen, kaloipa hung chan jam nan kei chun, thu hung chu, in kahung lhun a bou. Chu kahung kiselna chu, kakisel jan a chu amahon eihol, eihung hol phat vel chun. Uicha ho chu khat in ahap val le, akholhang pumpi uva chu ahap ding kiti tho jing jiu hem ho chu. Ahivanga chu kei chu, jingkah, jangkho a kel a chu din puma hita chu kalulhuh a, kalulhuh vanga chu kahung khah doh doh le mi lhai gin kaja phat phat. Taona kaman kit jeh a Pathen, kakhomna hin, nangman na Lhagao Theng in eiumpi in lang. Kagalmi ho a konin neihin huhdoh in lang amaho hi, kaumna mun a hin, kaumna mun hin hung lutsah da teitei in tia hi katao jiji, kakhah sih le chun taona chu kaman man jing. Ahile vangphat pen Pathen in kataona eisanpeh na hin. Ipi jeh ham tile, kanung chu khat na toilet na chu hung hung jeng u. Mi chu etha chu hung hung jeng u, kilhah lhah jeng u, eingah ho chu. Chule ka in nunga veranda jong chu pung 12 lang jang khang kin lang gei a hi. Keiho ho uva kei thu chu kei sei sei lai u, eichan chan lai u hi. Cha hi, jingkah langa hi, ipi kan gel kit tam tile. Itha na jou talou, ibu neh lou toh, imut lou toh, ilungvai ta, iti kiang cha lou sang le lungvai ta, khu kimu chen thei talou. Hicha chu, kalunggel a chu, kei chun. Kaloipa hon chu sa dih dih talou, kei jong hi ngaidam kithum kit tante, kimatsah kit tante, ngaidam kithum kit tante, ngaidam ho lam ho thu achu su su tante tia hi kahung kigel kit in. Cha chu second thought kanei in, kahung kigel kit na chun, kalunggel a chun, hung kijam mei mei hilou ban, eihing hoi talou diu va, mi khat jen jen hin kivo lhu a hung kijam chu, koi nung eisohcha sah taponte tia hi kahung kigel kit na, ahile, athah beh a hi kahung kipat kon a hi, taona hi kahin man kit. Taona hi kahin man kit in Pathen koma tha kahin kithum in. Pung 3, jingkah lang pung 3, pung 3 ho vel a chu kahung doh, toilet na kona chu kahung doh in hin. Pathen in kataona eisanpeh jing in, kahung doh a chun, uicha khat kei joh hin kamu lou, uicha joh chun eimu. Ahivanga chu uicha chun eihap pon, uicha chun eingih tho in. Chua chun eihap popo le hung kikhom kit uva, eimat kit diu ahitai. Chua uicha chun eihap tapon kahung doh in ahile, Pathen in kataona san dan chun highway a kahung doh le, kei taona seh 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 talou ve. In langa chu athi a hi kana kithan e ta. Cha hi, ka inkote hin, ka insah, ka insangte hin. Jouse taona jal a chu, kahung doh le hin highway a hi public carrier khat hi hung in. Public carrier tolpa koma chu, alampi a chu kadin jong jeng ahitai, katao tho jeng tai, nei khampi tete in tai, kolpa koma chu. Kol ho hin amani chu. Katao tho jeng le hin, ti kolpa chun. Nang hinkho hon jal a, keini hinkho iti ka risk ngam hon dam, eiti ti kit hon in. Akang kei chu gari kang a chu kakikhai a, gari kang a chu kadin a, akot a chu kakikhai e. Cha chu amani chun, keini hinkho ka risk ngam hon poi ati na chu gari chu atol got tai driver pa chun. Atol a hi, akang hi kipei man ta, eidalhah got hon. Cha hi atao toh, katha atao kit na, akot a chu kikhai den, atol hon vang a chu. Ahile, kolpa chun. Min nahin del ham eitin. Koima nahin del poi, eimu nalai ve tia hi kihin soso na dinga chu ama koma chu kahin sei a. Ama chun, kolpa chun, hoilai kona nahung jam ham eitin. Highway a kona gamlha petah a kona kahung jam hi kati. Cha chu, asunga jong eitousah ngam pon ama chun, kichat u chan a chun, dashboard chunga kon tou jong tou hih in, imu tho in, kisel in nei eitin. Dashboard chunga chu, ahinge katia, amani sei banga chu kakaldoh a, dashboard chunga chu kakijam tho. Apon chu kakikhu khum kit nalai kakijam a hung chu. Public carrier pon ho chu. Cha chu, Senapati chan chu amani jong chu, eiho lang pan ana hi kit phat na chun. Senapati chan chu, Senapati chan bou chu kahung, kalhun hon ding ahi ati hon in amani chun. Ipi hile Senapati chan chu neipe teitei hon in tia kahung tao a. Dashboard a chu Senapati chan chu kahung tou. Senapati a jong chu mitlha mol a eikumsah ngam hon lou amani jong chu kichat hon jeh a chun. Trends Shopping Mall mai chan koi hin pon in. Amani jong chun. Amani jong chun cha kona chun kum tan ne, mihon eimu khom uva le, na kom pet mo jong leu, keini ka hoidoh hon lou ding ahi tin. Cha chu, ipi hile lungset tah in ka inkote khat nei kihoupi sah uvin tin. Ka inkote phone kahin bol kit in. Cha chu ka inkote koma chu, kanu kahin call le, kanu in ahin la in. Anu, police station kajot ta hi, ale Assam Rifle lang kajot ta ham, police station jong kajot ngam tapoi kati ta. Ajeh chu amaho police station jong chu kinai val, public lampi u toh, highway toh kinai val. Police station jong chu kijot ngam talou. Cha hi kanu toh, kanu hin, ka upa toh hin, ka u Lilin toh hin ahung kihouvin. Amanin OC pa, Senapati OC pa chu eimi ahi nai, Laijunjam lut in ahin tiuvin. Ka inkote thulhah a chun kajui in kei jong chun cha kona chu kahung kum le, kahung kum a chu kiding jou mong mong talou, dinna ding tha um talou. Jan khat la kimu talou, jing, nilhah bu la kine lou. Jan kho a kia din puma kilhuk uva. Tha jong um talou. Cha chu. Chau pe na khu jong kimu chen thei lou, kho jing nalai. Kahung lhai le, walking, amaho mi walking a chi banga hi kahung lhai. Kahung lhai le hin, bazar dunga kho amaho athou jong anam sao sao tauvin. Amaho mi chu, kum nai a nai lou ding lampi kei langa hung vang le, kakikhel jia, kakikhel jia. Cha chu train a kona chu, lhai, nana kahung lhai lhung. Kahung lhai lhung le hin police station a hi, Agenna pa chu milong mama khat ahi kit in, ama chu kahou ngam kit tahen. Polanga chu CRPF ho mi thum umin, CRPF ho khat koma chun, "Sir, hiti kati kahin," kati, Hindi pao chun kakihoupin. Ama chun, "Ka phone hi sim jong lou kachoi hin, koima kicall thei ponte, lut phat phat in ima ti ponte," ati phat na chun. Ama chu lha chu kala kit in. Police station a chu kalut le, agenna pa jong chun eikhohsah behseh pon, eidalboh thim in. Permission jaolou a, OC pa koma lut ding, ipi thu jong le, OC pa hetlou a, police station a kilutsah ponte eitin. Cha chu ka inkote toh OC pa hi kihou ahitai, kati pen ahile, cha chun eipuilut na ana hin. Cha chun tui eidonsah in. Hiche nilhah a duty atai jeh uva chu police ho jong chun koima athou uva aum pouvin. Pung 7 pung 8 ho gei chu lai chun eitousah kit uvin gate koma chun. Pung 4 a kalhun in police station chu pung 8 chan chu lai chu eitousah u. Mipi ho jong chun eimu khan theta chu tah jong dahdoh ngam talou. Tol chu kavat chah kit. Cha chu, amahon, police station hon, police ho chun folin ahin bol uvin. Folin ahin bol jou jou uva chu report ahin jihpeh uvin kei chu. Kamin eidong uvin, kaumna toh eidong uvin, kapa min toh eidong uvin. Chule kaloipa jong chu, kahung doh doh chun meithal aging e, neikibatpeh uvin, tia kasei. Amaho chun, chutia chu kasei jongle, amaho chun ipi ipi hile, nang thu chu suchen masau tei tiuvin. Kei, kathil dalhah hon ho sese toh chun, eiseisah uvin. Kathil dalhah hon chu ipi ipi eilahpeh u ham tile, eiseisah uvin. Bike khat ahin, ka phone teni hon ani nia ahin, kei Aadhaar card ahin, driving license ahin, PAN card ahin. Kathil jouse hon chu kadalhah na, kalubuh kahin kiputna kahung jam ahitai kati kei chu. Cha chu, amaho jong chun, ipi hile, OC pa toh nakihou, na inkote kijahto hijongle, akijahto hita jongle, report khat chu na inkote koma pethah kit uvin te, pethah kit uvin tia hi, lim eihin lah u. Lim eihin lah chai chai uva hi, ka inkote toh eikijahto sah uva, ka inkote koma sei u. Sei jou uva chu, kaga lhun a chu, police station a chu eimi police khat ana um in ama lou, ama umna jal a chu kalung jong chu len chom dong dong, kalung jong chu chom mong mong hi ama sese kamu a jong chu. Ijat chan khompi khat, gam a kimutopi chu. Ahile, police station a chu lockup mai a chun eiumsah uvin. Lockup room a chun eiumsah uvin. Chulai a chun eimutsah uvin, tile chunga chun eimutsah uvin. Ponsil li khat eipe uvin. Kadap toh. Ponsil chu kakipha tho a, kaimut lhum kei. Suna hi duty kache diu ahin, Kangpokpi duty kache diu ahin. Cha chu nahung jao thei e eiti piu in, cha chu kilung nom dom ta. Ale chu, Asei u chu kipah kei a chu, kei mut kah a hi, duty ana che ho, mipi ho chu, ei police ho kisan gei a chu, keiho langa ana kou doh dan ta kihe talou. Cha hi, cha amaho ka, ama pa, hiche police pa kahin hol ma pat a kalungthim kit talou, kei mut banga kakigin gin kit ta. Amaho hin, cha kona chu phone jong eipe talou, ka inkote toh nakihou sah uvo kati jongle eipe talou, Arenglin ho chun. Ipi hile, nang safety hin ding ahi e. Na umna chun um thim pen eitiu kot chu. Kei chu, kot eikil khum u hin tin lai, lockup langa hi room khat na hi kei chu thum bale eikoi u. Chucha chu safety ding amaho sei sei chu kangai kit na. Ka um le hin, amaho, police la aneo lam te, areng neo lam khat ham. Ama chu eina gel khoh kei. Ka inkote toh, kakihou nom e tia katao le hin. Ama chun, ipi hile permission khat pe hin lang e atin. Permission ala le ape kit talou, phone jong ape kit talou. Ala nisa lhung gu kit ta. Khovah masanga hung kium a, hung kilhung ta a, tugia, katao, kapa koma chu police, areng neo pa koma le kasei le. Ama chun, bu tha a, ipi hile bu hi nen ne eiti, jingkah jong chu bu eipe u nai amaho chun. Ahivanga chu, ei chu, tang kho a kei a, kho a kisel jeh a chu bu jong chu le kineh nom talou. Bu neh nom ding lungthim jong um thei talou, lunggim toh, kichat toh. Hila langa chu, bu themkhat beh naphot phot in ne, nagi kit mai thei hi ahung kiti kit ta. Cha hi, ipi hile bu chu naphot phot, kaneh phot phot na pha hi ta kam kigel a bu chu kaneh a. Ta chu, ka inkote toh ama chun bu hung pe pe na chu guhthim a kol a kihousah uva ka inkote toh chun. Ka inkote koma chu hiti kati tai seisa kasei le. Che, chu lockup a eipui, lockup a nagi nom am, ahile tai nang room a chu nagi nom am eiti uvin. Lockup chu themkhat a safe chu um, safe toh um inte kati a lockup a jong chu kagi ding tai kati le. Lockup a chu mi kimu koi koi thei lou hin, nangma consent mong mong hilou a le eiti kit in. Kho poi keima consent ei nai kati ka lockup a chu. Agi kit ding ngai ka imut le hin. Minute 5 jong che lou hin. Amapa chu hung kit in, amapa mong mong chu, bu hin, hung thahpi pa mong mong chu hung kit in guhthim in. Akeng ko hung kise lou lou in eitin. Keng ko hung kichat jong kichat thei, cha lou lang le e thei che. E thei chu lou. Jeng hin mi kidah dah ding jong chu kihin dan tin. Hung chu, cha chu. Keng ko chu hin kise sa in. Ein puidoh in. La, support meina ho, site support meina ho, kape niam tin ning hin ama chu. Ahin pui, ana puilut dan hin kihe lou, kei hin kahet lou. So, ama chu chun hung thah thah uva. Ama chun, kabei ni thah, a chu hung thah thah uva. Chang houbung a ko, Kangpokpi police ho toh, kei kalheh to uva. Kangpokpi police hon, statement nape nom am, eiti uva. Henge kati le. Kangpokpi a chu nakum dem, ahile support meina nape thei hi, nakum nom na pen pen nakum in, eiti uva. Cha chu. Pen hiam tin ning ta chun kahung kilhon in, ama gari a chu support meina chan kahung jao. Support meina chu. Statement kahin pen. In kahung lhun le hin. Kei chun imacha kahet lou vang a chu athi a jeng le kikoi phat na chu mi chu ana kikhom jing, kei chu kalungdon toh, katijat toh, kajachat toh. Kei jeng le chu kahet tho jing jing. Kati hile, kahung sochat nau hi keini thahat cha. Chule keini bol theina imacha ahipon. Pathen jal ahin mai jouse hi. In mun a eitaopi jing ho le, keini tao hat chi hi a, ima jouse hi kahung kihin so nei uve. Hia chun, sopi ho, in mun a, insah inlhang hen, kanam mite koi jing jongle, taona a nagel doh cheng jing ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Amasapen in kei hile, Lalgoulen Lupho Pangmolo kahi. Nangho taona jal jeh, namipe taona jal jeh le, khosung vengsung kanu le kapa ho taona jal jeh a, hitia hi damlou in a kimuto thei u ahi. Kaloipan asei bangin, hitia kaloipan boina, kaloi, Mi khat an khetna kona chun kei jong koi pen, koi pen chu kikhen to ham jong ve tapon na. Hitia chu kei jong chun ka koma hung pa chu ka mo matna ka khet jing le. Amo mo lhu jing, ka hung kitho to in, kei jong chu ka jam man, ka jam chu ka jam man nai lou. Ka songkhol an mat in tin, ka songkhol chu vang pat tia jacket ho ho hin na, plastic jacket ho ho an bo kit in tin. Kei chu ka loipa chu hoilang a jam tam vang ka he talou. Sah lang panga hi ama hi jam ta. Kei hi noi lang panga ka jam. Mi in khong khat a hi ka kichop lut in tin. Jamna ding pen la ka he talou. Ka ga vet suh le lamlen a ho, hiti lamlen kisem a hiti pol a lei ho ho na. Sang tho hi ti dan, hichan ho tung bel. Thi le hin ka tin tin, ka kimo chop lha in, ka keng vang, ka kisuh kha in na. Chua chu ka jam pei pei in tin, ka rong lei a ho, ka ra in ta ho, jam ho chun. Ka rong lei a ho, mun khat na ho, ka ga kimo chop lha in tin le, bun, kichan la ho hi, ka kichop lut kha kit in. Ka kengkoh jouse, ka taka jouse, ka pai lha in na, ka boxer puma chun, ka keng in ka mo thei le le. Kei vadung langa, vadung lang ka ga lhon ta, kei vadung langa vang chun eihung hol tapoi. Ka loipa chu ka lunggimpi lheh jing in na, vadung a jong chu ka loipa in jot kha jang ka tin, vadung a chun. Minute 30 ho tabang in na, ka ngah ngah jing in. Hiche car a hung hol ho chu aval, aval cheh cheh phat le chun guh thim thim in ka op tho a na, ka toi le le tin lei noi a ka, hichu ka kithol doh a vang a. Hiche Pune Khusimei DePaul School na, Catholic School khat um be ta. Lang ho juk ding a ka che ta. Ka che che na hi gari ahung suh, ahung tou. Chua chu gari ahung suh ka mu jong le, bang pang nala ho ka va ka op le le ji. Ka che che jing cha, hiti police ho nom ji te, hiti public carrier ho na kinga ji na. La ho ka ga lhun in police ho vang anom in. Laiya chu police ho koma chu ga report ding ka ti hi le le. Amaho chu atamjo Naga hi ding ka tahsan kit in na. Hiti chun kei jong chu ka lungthim hi isei da Pathen in lungkichipna khat chu eipeh ding dan in na. Hitia chu amaho kom chu bel talou a public carrier pang pang a chu guh thim thim a ka kisel, ka kisel a vang a sister te in chan chu ka ga lhung in. Pathen lungset jal sister te jong chun ngailut tah in eibol uvin na. Hichea ka lhun lhun a chun move ho eipe eikap khum uvin. Hichun sister nu koma chun ka in lang ho kol in. Kei chu Catholic toh, kei jong Catholic ka hin na. Father pa number chu anei tei ding ti chu ka lunga um hin. Chuna chu ama sister te chu ka ga bel chu. Ka call sah in, in lang ho kan vetsah in na. In lang ho lungmon na thei ding na. Hiti, nei sei tin ka ti. Chu jou a, bu ka neh jou jou a hin. Laiya um sot ding chu ani Naga kho mama hi jeh a chun. Sister nu koma chun sepai ho, army ho nei kou peh in, army ho kom doh bel tange ka ti. Kei chu sister nu chun jan khat vang chu eitisah in na. Ajingkal in sepai ho nei hung puidoh in army camp a ka doh in. Army camp a hung chu ngailut tah in eibol uvin na. Chule army camp sunga um, eimi ho na, amin vang ka hepon. Amaho chunga jong chun kipathu kahin sei, achang cheh uva, amin cheh uva he hih jong leu na. Amaho jong ngailut tah in eibol uvin, kipathu kei avel vel in kahin sei. Chule, keiho, kei kahung doh dan hi, tu jingkah a, kei Don Bosco Maram a kho la na, ti chapang ho chu mi tamtah, mi pasal chu mi 54 ha khat aum in, numei chu 30 ha, som het talou chapang chu. Hiti chu kahung doh uvin. Tua Kangpokpi a khun ei kingahsah uvin na. Hitia chu kahung lhun in, chan chu tan chu kipa.